Hello NNC viewers khan, aji la khobor shuru howa age apni khan sob ke blessed Sunday laga greetings mohan la NNC family la side pra janai di ase. Khobor shuru howa age aru moi ekta testimony apni khan ke share kuri ase. Etu testimony tu hoishile moi link description te di rakhi dina ase. Moi encourage kuribo apni khan sabole karne, at the same time sai na apni khan bi judi etu important feel kurishile manu khan logote share kurile karne moi link tu apni khan koa nishina description te di rakhi dina ase. Aro moi biswas ase etu hunishile mohan sob manu aro change bi hobo aro bishi manu ke change kuribo paribo, moi pura biswas kuri apni khan ke etu share kuri ase. Aji la first khobor tu hoishile Sweden te ekjun Iraq la manu pra Muslim manu la holy book Quran koa etu Stockholm koa laga jaga te mosque laga bahar te enka cholai dia piche pura country te bishi protest howa la dikhi. Etu te Muslim manu khan pra kinika tahan la holy book tu cholai dise ena koina bishi protest kuri thaka time te ekjun manu pra kosom khai dise ki tai Torah etu Jewish manu khan laga holy book aru Bible tu cholai dibo koina enika kosom khai dise. Etu te tai pra Sweden laga authorities khan ke protest te enika permission mangi thakise ki tai ke etu permission dibi koina. Etu te khobor ahi thakise ki Sweden laga police khan pra, matlab tahan la authorities khan pra etu manu ke permission di dise koina. Apni judi etu Bible cholabo, Torah cholabo ena kuribo hoishile apni ke permission di ase, cholabi ena koina koise koa ase. Etu piche te ki hoise etu hoishile ekdam asurit ase. Etu te etu manu tu hoishile tai pra koise koa ase ki moi tu Muslim manu ase aru moi nacholai, moi tu hoishile cholabo la eku intention nai koina thik etu duita book bi cholabole eneka kora time te tai lighter tu phelai dina tai etu chola nai ena koi ase. To ena ekdam ekta etu bhabna nakura ekta incident Sweden te eneka dekha laga ki tahan la Quran cholai dia piche te Bible aru Torah tu cholabole koshish kura laga tai back off kurina tai tu hoishile eneka cholabole eku intention narakhe koina tai pra Holy Bible tu hoishile eneka chola nai koina koi ase. 49 years laga ekjun Akang Kokpa koina kun manu bi July 13 la din te missing hoi jaisile, matlab gaib hoi jaisile, Lingrijan area Dimapur te pra tai laga etia dead body jakali Sunday afternoon te paise koina koi ase. Tai laga dead body tu hoishile tahan la ghor osor te hi ekta kua, etu use nakura kua thaka tate paise koina koi ase. State Disaster Response Force khan pra etu khobor pa piche te etu dead body tu hoishile jakali din 1 baji nishina te retrieve kurise koina koi ase. Etia Akang Kokpa tu hoishile July 13 laga morning te pra tai missing hoina thaka la ase koina koi ase. To tai ke bisaribole karne, search operation kuribole karne village unions khan, colony members khan aro bishi manu pra ahina tahan ke modot kurina etu tai ke 2 din 3 din pra bisar thakise koina koi ase. Etu te jakali eneka aro bishi bia ekta hadsa hua laga dikhi ase. Nagaland Police khan pra jakali Saturday din te East Police Station Dimapur te 110 mobile phones khan tahan pra recover kura laga actual owners khan ke tahan hand over kura dikhi koi ase. Etu te kunba phone khan tu hoishile manu pra hari ja laga, kunba tu hoishile chor kuri loa laga phone thakishe koi ase. Etu te ajikali mobile phones khan tu hoishile etu mohan laga life te ekta bishi important part hoi jaise. Etu phone pra mohan bishi cheez kuri thake. Etu te judi etu phone tu hoishile wrong hands te jaisile, matlab ulta palta manu la hath te jaisile, mohan la data leak hobo pare, etu pra misuse hobo pare, etu laga opor te etu sensitive data khan tahan la hath te jaisile, etu pra fraud hobo pare, apni khan laga identity theft hobo pare, cyber crime tak hobo pare. Etu pra manu mobile chola manu khan ke security tight kuri rakhibole karne koi ase. Matlab tu hoishile apni la phone khan tu screen lock kuri rakhibi, phone lock kuri rakhibi, ena koi ase. So that ulta palta manu la hath te ja time te etu apni la data tu leak nohobole karne. Etu laga opor te jodi kunba manu khan mobile phones khan la through pra cyber crime hui thaka laga tahan jani ase bole, etu police khan logote janai dibi ena koi ase. Tahan victim nohobi ena koi ase. Etu laga opor te citizens khan ke mobile harise koile nohole apni khan pra chor hoisile chinta nakuribi. Etu hoisile Central Equipment Identity Register, CEIR portal te etu immediately report kuribi ena koi ase. So that apni laga hari ja phone tu hoisile tahan pra trace kuribo aro apni la mobile handset tu block kuribo. Aro luck bhal hoisile tu apni etu phone wapas bi pabo ena koi thake. Etia etu kinika apni khan report kuribo etu najana thaisile moi laga last news te mohan koina ase. Apni khan jodi sa nai hoisile wapas jai sai lobo pare. Moi link tu hoisile description te di rakhi dina ase. Dimapur police khan pra pasjon manu khan ke arrest kurise ena koi ase. Etu manu khan tu hoisile etu recently form hua civil body Nagaland Transparency, Public Rights Advocacy and Direct Action Organization laga manu khan ase ena koi ase. Dimapur police khan pra koi ase ki tahan pra etu action loa tu hoisile etu recently June 29 la din te etu Uniform Civil Code laga opor te etu organization pra koisile ki jodi state assembly pra etu bill etu UCC support kurina pass kurise koile Nagaland legislators khan laga official quarters tu hoishile 3000 plus members tahan la pura Nagaland te 16 districts te thaka tahan pra jaina etu pura jolai dibo ena koina koa piche te tahan pra etu laga opor te action lua te police khan pra etu manu khan tu hoishile etia dhurishe na koi ase. Dimapur police khan pra koi ase ki tahan etu enika ekta unregistered organization pra statement dia tu hoishile tahan pura etu laga opor te investigation kurishe na koi ase. Ena kurina tahan pra pasjon manu arrest kurishe na koi ase. Tahan pasjon tu hoishile, ekjon tu hoishile Michael Tongoi, organization la president. Dusra tu hoishile Ikato Zimomi, general secretary, public policy. Tisra tu hoishile Albert Kire, general secretary. Aru fourth wala tu hoishile Temjen Mar Ao, state executive member. Aru fifth wala tu hoishile Hayethang T Lotha, chief advisor ase na koi ase. Tahan pra etu arrest hoishile, etu laga opor te pura thorough investigation kura piche tahan ke etu alag alag charges te arrest kurishe na koi ase. Ki ki charges tahan la opor te lagai na asile, etu criminal intimidation aru conspiracy ekta chola laga ki crime commit kuribo pare, etu 60 honorable legislators khan la opor te, etu te juntu te government properties khan bi destroy kuribo pare, enika threaten kura laga, aru etu pra state te peace breach kuribo pare, etu peace etu bhangai dibo pare, etu shanti bhangai dibo pare koina enika tahan la opor te etu charges lagai na enika tahan la opor te etu case file kurishe na koi ase. East Police Station Dimapur khan pra koi ase, etu case laga opor te tahan further investigation kuri ase na, aru bi enika manu khan kun khan etu involve ase, tahan tu hoishile tahan pra dhuri na tahan la crime la hisab te tahan ke enika sajai dibo enika koi ase. BJP khan pra NPF, Naga People's Front khan ke NDA meeting etu bar Tuesday din te New Delhi te lobole thaka etu te invite kurishe na koi ase. Hoilebi regional party tu hoishile etia karne undecided ase na koi ase. Ki tahan etu invitation tu hoishile accept kuribo na nakuribo na. Etu te BJP president JP Nadda pra ekta invitation Doctor Shiruzile ke pathaishe na koi ase. Ki etu party laga meeting juntu hobole ase, etu te tahan bi join kurile bhal hobo na. Etu te etia NPF party la side pra tu hoishile tahan etu decision loa age te tahan party bhitor te kotha kobo na koi ase. President pra koi ase ki tahan Nagaland te opposition te thaki ase koina, etu te kunba pra tahan ke invite kuri ase koina tahan etu te restless hobo nalage, hoilebi etu careful hobo lage ena koi ase. Tahan opposition te thaka tu hoishile tahan la choice pra thaka la nohoi, etu sob manu buji ase. Etu te tahan juntu jaga te ase, etu te tahan ki karne thaki ase, etu sob manu jani ase ena koi ase. Etu te NPF tu hoishile etia BJP led government Manipur te thaka, etu te kile tahan logote mili na eman sal pra tahan thaki ase koa huda te, tai pra koi ase etu tu hoishile policy matter karne ase koina. Etu te tai pra confirm kurishe, acknowledge kurishe ki hoi, BJP la side pra tahan letter tu hoishile receive kurishe koina. Hoilebi etu la decision dia age te tahan party bhitor te first discuss kuribo, tahan etu invitation tu accept kuribo nakuribo enika koi ase. Advisor for Transport and Technical Education, Temjen Menba, July 15 la din te National Highway 702D te spot verification aru inspection kurile karne visit kurishe na koi ase. Etu te etia kam kina chuli ase, etu la opor te sabole karne tai jaishe na koi ase. Etu te rasta la halat sai na tai pra etu la grievances tu hoishile higher authority ke etu punchai dibo enika koishe. Etu tu hoishile ekta lifeline connectivity ase. Nagaland la pasta district laga ekta khali rasta ase, juntu pra Mokokchung, Tuensang, Zunheboto, Longleng, Noklak tu hoishile connect kuri thake. Etu te rasta enika hi bia thaishile nohobo koina Mongkholemba circle la SDPO ke request kurishe na koi ase ki DC pra juntu order dishe ki 2 mahina karne etu rasta te heavy vehicles khan jabo nadibo koa, etu strictly implement kurile karne, etu follow kurile karne koishe. Till etu rasta tu nabanai loa tak, etu pasta district la public khan tu hoishile eku dukh napabole karne enika koishe koina koi ase. Nagaland government pra jakali Saturday din te ekta notification issue kurishe. Etu tu hoishile single use plastic tu Nagaland te juntu total ban kurina ase, etu aru ekbar reinforce kuri ase na. Etu tu hoishile Central Pollution Control Board, Ministry of Environment, Forest and Climate, Government of India khan pra ki directive dishe, etu la compliance te ase koina. Etu la baki details khan apni khan sabo monjishile screen te di rakhi na ase, apni khan sai lobo pare. Hoilebi yate simple te koishile, etu plastic, etu junu moikhan use kuri thake, etu la opor te etia aro total ban etu lagai dishe eneka koi ase. Manipur pra hoishile khobor ahi ase, tate jakali Saturday din te tinta truck cholai dishe koina, aro ekta maki shoot kuri morai dishe ena koi ase. Etu duita alak alak hadsa hoi dishe koi ase. Etu te first tu hoishile tinta trucks, etu empty gas cylinder lui jai tha laga Imphal West District te jakali Saturday laga etu phujur 9:55 AM nishina te kunba unidentified armed miscreants khan pra etu rokhai na etu gari tu hoile pura jolai dishe koi ase. Piche te police khan puncha time te tu gari tu hoishe bishi bia para damage hoishe koi ase. Etia tu case register kurina etu la opor te investigation chuli ase koi ase. Aru dusra incident tu hoishe ekta middle aged maiki koina koi ase, 40 years opor la maiki koina kobo pare. Tai Imphal East district te Saturday la din te guli lagina morishe koina koi ase. Etu maiki laga dead body tu hoishe tate ekta locality te paishe koina koi ase. Manipur police khan para etia karne tu tai laga identity tu hoile koa nai, aro tai ke ki karne moraishe etu bi etia kobo para nai koi ase. Etu te, etu duita incident enika Manipur te hua piche te police khan ke etia high alert te dhal dishe koi ase, aro tate patrolling bi bishi aro etu bharai dishe na koi ase. Aro manu khan ke question kuri ase koi ase ki enika etu ki hoi ase etu laga opor te eku jankari ase na nai etu jani pabole karne. Mizoram aro Assam laga bhitor te bi etia Mizoram para 62 villages khan tahan la border te thaka tahan la territory ase enika claim kuri ase. Tahan majo te bi border issue bishi time para chuli ahi ase. Etu te Mizoram khan para tu hoishe Bengal Eastern Frontier Regulation etu 1875 laga etu laga boundary tu consider kure. Aro Assam para hoishe 1933 laga etu boundary tu consider kuri thake. Etu te Mizoram para koi ase ki 62 bosti tahan la boundary te thaka etu tu hoishe tahan laga ase ena koi ase. Etu laga claim tu hoishe tahan para Assam government ke February mahina te hi submit kurishe koi ase. Hoile bi Assam side para tahan etia tak jawab pa nai, tahan etu la jawab rukhi ase enika Mizoram la Home Minister para koi dikhi ase. Assam tu hoishe flood situation para manu bishi dukh pai ase. 1 lakh opor te manu khan tu hoishe etu flood para dukh pai ase koi ase. Bishi bhag nodi khan tu hoishe danger level opor te flow kuri ase koi ase. Etu te etia latest update aha hisab te etia pani narukhi na giri thaka te tate total 17 districts te etu pura flood hoina ase enika koi ase. Kerala para hoishe ekta ekdam hasu muja la khobor ahi ase. Tate Goods and Service Tax, GST department la kunba officials khan para tate kunba dukan khan etu tax evasion kuribole koshish kuri ase. 27 crore laga tax bachabole koshish kuri ase koina enika khobor pa bishe tahan etu dukan khan te raid maribo jaise koi ase. Raid mari thaka time te etu dukan kuntu bhitor te tahan raid mari thakishe, etu laga dukan tu hoishe bahar para manu khan para tala mari na bon kuri dishe enika koi ase. US laga ekta maiki para ekta Guinness World Record banaishe koi ase. Etu tu hoishe etu breast milk tai enika 1599.68 liters 2015 para loina 2018 majo te enika manu khan ke donate kura karne. Matlab tu hoishe tai ekta bimar breast milk overflow syndrome koina etu thaki ase koi ase. Etu te dudh tu hoishe narukhi na eni ulai thake koi ase. Etu te tai enika 4 saal la majo te tai para bishi manu khan, specially etu bacha khan, premature babies khan, ama muri ja na thaka enika khan ke etu tai la dudh tu dina enika bishi manu la life bachaishe koi ase, enika bishi modot kuri dishe koi ase. To etu te tai para enika dudh bishi enika supply kura te etu tai Guinness World Record banaishe enika koi ase. Khobor ahi ase Argentina la footballer Lionel Messi la car tu hoishe olop para accident hua nai koina, ketia tai Miami te tai la gari tu hoishe traffic signal lal dikhai thaka time te galti para etu par kuri ja te dusra side para gari aha te olop para tai la gari tu hoishe mari dia nai koi ase. Bishi dangor ekta hadsa hole para tai bachishe enika koi ase. Aji la last te jakal la question ki Assamese manu khan para kuntu Naga tribe laga manu khan ke Hati Goria koina naam dishe? Etu tu hoishe right answer tu Ao manu khan ase. Poila la time te Assamese manu khan tu hoishe Naga manu khan ke tahan jaga la naam la hisab te tahan alag alag naam di ahishe ena koi ase. Konyak manu khan ke hoishe tu Namsangya koina enika naam dishe koina koi ase. Etu apni khan la information karne janai di ase. Aji la question tu hoishe moikhan Nagaland te etu kuntu lake ase, juntu tu hoishe ekta giant footprint la shape te ase. Jani ase comment section te likhi janai dibo pare. Etu te moikhan aji la khobor te khotom kuri ase. Last tak sai apni sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor te notun update loi aro log kuribo.